Amen. Ej jouj maroñ ke jutak ippān doon, ilo ad wōnṃaanḷọk im ñan jejjet awa in. Ewōr jet ej ṃōṇōṇō bwe ej bar kobatok ilo service in ad kein karuo im ba amen. Ekwe jouj im lelōñḷọk ainikied ilo ad kaṃṃoolol Anij ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk im kōpeḷḷọk iien in service in ad. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok Anij Jetōb Kwōjarjar lotok kōm ilo jọteen rainin. Iien in ej aṃ Anij, kobrak armej rein aṃ Anij. Jetōb Kwōjarjar, kōṃṃan bwe service in aṃ en ein juon Anij. Ilo aṃ lotok kōm Anij, ilo aṃ naaj jino aṃ kōṃakūt armej rein aṃ Anij. Kōṃakūt jān lōñ ñan ṃaan Anij. Irooj, kwōnaaj kōṃṃan bwe kōmin anemkwōj ilo jọteen rainin. Kōṃṃan bwe kōmin utūkḷọk men otemjej, utiej ko aṃ Anij, men otemjej ilo kōm Anij. Ilo am itok iṃaan mejaṃ Anij im kwaḷọk ke kwō juon Anij eutiej. Kwaḷọk ke kwōj Kiiñ im kiiñ, ejjeḷọk bar ijellọkūṃ Anij, kwe wōt Anij. Irooj, kōjeraaṃṃan jān dik ñan rūtto Anij. Kōjeraaṃṃan karijeraṃ Anij eo enaaj deliver e naan eo aṃ Anij. Irooj, kōṃṃan bwe kōmin kōpooj būruōm Anij. Ilo am naaj kōnono ñan kōm Anij. Irooj, nōbar eok Anij. Aolep nōbar im utiej rej ñan kwe Anij ilo jọteen in. Irooj, koṃṃool im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon. Amen. Kwōmaroñ ke reiwōj ñan armej ituruṃ ba Anij en kōjeraaṃṃan eok. Come on, jouj im kōjeraaṃṃan doon ilo jọteen in rainin. Amen. O, ij tūb in nōbar Irooj. Iar tūb in nōbar Irooj. Ij tūb in nōbar Irooj. Iar tūb in nōbar Irooj. Ij tūb in nōbar e, iar tūb in nōbar e, iar tūb in nōbar Irooj. O, ij tūb in nōbar Irooj. Iar tūb in nōbar Irooj. Ij tūb in nōbar Irooj. Iar tūb in nōbar Irooj. O, ij tūb in nōbar e, iar tūb in nōbar e, iar tūb in nōbar Irooj. Ij tūb in nōbar e, ij tūb in nōbar Irooj. Iar tūb in nōbar Irooj. O, ij tūb in nōbar Irooj. Iar tūb in nōbar Irooj. O, ij tūb in nōbar e, iar tūb in nōbar e, iar tūb in nōbar Irooj. Hallelujah. O, hallelujah. Come on, hallelujah. O, hallelujah. O, ij tūb in nōbar e, iar tūb in nōbar e, iar tūb in nōbar Irooj. Hallelujah. O, hallelujah. Come on, hallelujah. O, hallelujah. O, ij tūb in nōbar e, iar tūb in nōbar e, iar tūb in nōbar Irooj. Oh, I just came to praise the Lord. I just came to praise the Lord. Oh, I just came to praise the Lord. Oh, I just came to praise the Lord. I just came to praise Him. I just came to praise Him. I just came to praise the Lord. Oh, I just came to praise the Lord. I just came to praise the Lord. Oh, I just came to praise the Lord. I just came to praise the Lord. Oh, I just came to praise Him. I just came to praise Him. I just came to praise the Lord. Hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Come on, jouj ad tōpar ijin nōbar Irooj. Hallelujah, ippān doon. Oh, hallelujah. Oh, I just came to praise Him. I just came to praise Him. I just came to praise. Come on, ij tūb in nōbar e. Oh, ij tūb in nōbar Irooj. Iar tūb in nōbar Irooj. Ij tūb in nōbar Irooj. Iar tūb in nōbar Irooj. Oh, ij tūb in nōbar e, iar tūb in nōbar e, iar tūb in nōbar Irooj. Oh, hallelujah. Likūt ilo ña inaaj eṃ āinwōt an Devid eṃ. Ñe ej bōl Irooj ej ṃakūt ilo ña inaaj eṃ āinwōt an Devid eṃ. Ñe ej bōl Irooj ej ṃakūt ilo ña inaaj eṃ āinwōt an Devid eṃ. O inaaj eṃ, inaaj eṃ, inaaj eṃ āinwōt an Devid eṃ. Inaaj eṃ, inaaj eṃ, inaaj eṃ āinwōt an Devid eṃ. Inaaj eṃ, inaaj eṃ, inaaj eṃ āinwōt an Devid eṃ. O ñe ej bōl Irooj ej ṃakūt ilo ña inaaj al āinwōt an Devid al. Ñe ej bōl Irooj ej ṃakūt ilo ña inaaj al āinwōt an Devid al. Ñe ej bōl Irooj ej ṃakūt ilo ña inaaj al āinwōt an Devid al. O inaaj al, inaaj al, inaaj al āinwōt an Devid al. Inaaj al, inaaj al, inaaj al āinwōt an Devid al. Inaaj al, inaaj al, inaaj al āinwōt an Devid al. Come on, ewōr jet ear itok bwe in nōbar Anij, amen. Bok in Jemes ej ba, iar ṃōṇōṇō ke raar ba ñan eok jen ilọk ñan ṃōn Jeova. Kwōj ke ṃōṇōṇō ke kwōj pād ijin, kwōn ba amen. O ñe ej bōl Irooj ej ṃakūt ilo ña inaaj eṃ āinwōt an Devid eṃ. Ñe ej bōl Irooj ej ṃakūt ilo ña inaaj eṃ āinwōt an Devid eṃ. Ñe ej bōl Irooj ej ṃakūt ilo ña inaaj eṃ āinwōt an Devid. O inaaj eṃ, inaaj eṃ, inaaj eṃ āinwōt an Devid eṃ. Inaaj eṃ, inaaj eṃ, inaaj eṃ āinwōt an Devid eṃ. Inaaj eṃ, inaaj eṃ, inaaj eṃ āinwōt an Devid eṃ. Come on, jouj in al ñan e. O ñe ej bōl Irooj ej ṃakūt ilo ña inaaj al āinwōt an Devid al. Ñe ej bōl Irooj ej ṃakūt ilo ña inaaj al āinwōt an Devid al. Ñe ej bōl Irooj ej ṃakūt ilo ña inaaj al āinwōt an Devid al. O inaaj al, inaaj al, inaaj al āinwōt an Devid al. Inaaj al, inaaj al, inaaj al āinwōt an Devid al. Inaaj al, inaaj al, inaaj al āinwōt an Devid al. Hallelujah. O, Jisōs kōmij al ñan eok. Jisōs kōmij eṃ ñan eok. Jisōs kōmij kautiej eok. Kwaḷọk ke kwōj Kiiñ kiiñ, kwōj Irooj irooj. Ejjeḷọk bar juon Anij in kōmij nōbar wōt, kwe wōt Anij. O Jisōs, koṃṃool. Koṃṃool Irooj. O inaaj al, inaaj al, inaaj al āinwōt an Devid. Inaaj al, inaaj al, inaaj al āinwōt an Devid al. Inaaj al, inaaj al, inaaj al āinwōt an Devid al. Amen. Jen leḷọk kabbokbok. Jen leḷọk kabbokbok ijo jej pād ilo ad kautiej Anij. Nōbar eok Jisōs. Ḷapḷọk in aō pād ijin, juon jikin eo ettōṇọ, jemārok ej pād. Ij lo dik ko ie. Iar kajjioñ kōn aolepen aō, ak iar jab maroñ in win kōn wōt aō eñtaan. Ejjeḷọk aō maroñ. Iar ejjeḷọk jikin aō kone, ak iar pād im ioon juon eṃṃaan ej ba ñan eō bwe ña ij jab makeḷọk ia. Ear kotak eō, kajjioñ kōn aolep enaaj. Ak iar jab maroñ in wiin kōn wōt aeñ kaṇ. Ejjeḷọk aō maroñ. Iar ejjeḷọk jikin aō kone, ak iar pād im ioon juon eṃṃaan ej ba ñan eō bwe ña ij jab make ḷọk ia. Ear kotak eō im ukōt eō, kimour eō im uñūr eō. Koṃṃool aō Master, koṃṃool ilo ṇaḷ. Kōnke ear kotak eō im ukōt eō, kanemkwōj eō indeeo. Koṃṃool aō Master, koṃṃool ilo ṇaḷ. Koṃṃool Irooj. Amen. Kwōpojak in ba ñan eḷap ba eṃōj an luuj. Amen. O, eṃōj an luuj. O, eṃōj an luuj. O, eṃōj an luuj. O, eṃōj an luuj. O, eanemkwōj, eanemkwōj. O, eṃōj an luuj, eanemkwōj, eanemkwōj, eanemkwōj. O, eṃōj an luuj, eanemkwōj, eanemkwōj. O, ear kotak eō im ukōt eō, kimour eō im uñūr eō. Koṃṃool aō Master, koṃṃool ilo ṇaḷ. Kōnke ear kotak eō im ukōt eō, kanemkwōj eō indeeo. Koṃṃool aō Master, koṃṃool ilo ṇaḷ. Koṃṃool Irooj. Bar ba ñan eḷap ba eṃōj an luuj, amen. O, eṃōj an luuj. O, eṃōj an luuj. O, eṃōj an luuj. Come on, bar juon peran, eṃōj an luuj. O, eṃōj an luuj. O, eṃōj an luuj, eanemkwōj, eanemkwōj, eanemkwōj. O, eṃōj an luuj, eanemkwōj, eanemkwōj. Kōnke ear kotak eō im ukōt eō, kimour eō im uñūr eō. Koṃṃool aō Master, koṃṃool ilo ṇaḷ. Kōnke ear kotak eō im ukōt eō im kanemkwōj eō indeeo. Koṃṃool aō Master, koṃṃool ilo ṇaḷ. Koṃṃool Irooj. Hallelujah. Hallelujah. Ear kotak eō im uñūr eō, kanemkwōj eō indeeo. Koṃṃool aō Master, koṃṃool ilo ṇaḷ, koṃṃool Irooj. Bar juon peran. Kōnke ear kotak eō. Kōnke ear kotak eō, ukōt eō, kimour eō im uñūr eō. Koṃṃool aō Master, koṃṃool ilo ṇaḷ. Kōnke ear kotak eō im ukōt eō, kanemkwōj eō indeeo. Koṃṃool aō Master, koṃṃool ilo ṇaḷ, koṃṃool Irooj. Come on, jemaroñ ke aolep peran jilkinḷọk ṃaan, eṃōj an luuj. O, eṃōj an luuj, eanemkwōj, eanemkwōj, eanemkwōj. Eṃōj an luuj, eanemkwōj. Ba kwōn ba ñan tepil im ba eṃōj aṃ luuj. O, eṃōj an luuj, eanemkwōj, eanemkwōj, eanemkwōj. Eṃōj an luuj, eanemkwōj, eanemkwōj. Bar juon peran, eṃōj an luuj. Eṃōj an luuj, eanemkwōj, eanemkwōj, eanemkwōj. Eṃōj an luuj, eanemkwōj, eanemkwōj. Koṃ lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ilo ad continue kōrọọl Jetōb Kwōjarjar. Jetōb Kwōjarjar, iien in ej aṃ. Lotok kōm ilo jota in. Kōrọọl būruōm ilo jota in. Jetōb Kwōruwainene, kōmij pād ilo aō. Kobrak kōm kōn kajoke ilo kōm. Jetōb Kwōruwainene, kōmij pād ilo aō. Kobrak kōm kōn kajoke ilo kōm. Kōṃṃan armej ro an Anij. Peron Jetōb Kwōjarjar. Jetōb Kwōruwainene, kōmij pād ilo aō. Kobrak kōm kōn kajoke ilo kōm. Welcome, Holy Spirit. Welcome, Holy Spirit. jouj im āñin kōn etan Jisōs. Jọteen rainin, im elōñ nañinmej ko ilo e, im ej kōṇaan bwe kōmin jar kake, jouj im wōnṃaantak. Itok im pukot mejān Jisōs ilo jọteen in. Itok ñan ijin ṃaan, jab mijak, jab jook. Itok im pukot turin mejān Anij ilo jọteen in. Ñe kwōj aikuj komour. Hallelujah. Ijeḷā ke kōj armej ke elōñ kain nañinmej ko kōjro ej mour kaki. Kōjro ejjab nañinmej wōt ilo kanniōk. Eḷap an lōñ nañinmej ko ilo kōjro, kōjro ej aikuj mour kaki. Kōjro ejjab aikuj mour, komour wōt ilo physically. Kōjro ej aikuj komour ilo mentally, emotionally, im spiritually. Elōñ mour in jetōb ko me kōjro ej aikuj rōḷọk jāni. Jetōb nana ko kōjro ej aikuj rōḷọk jāni. Im ilo jọteen in rainin, itok. Itok ñan ijin ṃaan, jab kōjool iien rot kein. Iien rot kein kwōj kōṇaan mour, itok im pukot turin mejān Jisōs. Rūkaki rein im kōrā in rūkaki rein, renaaj jar ippaṃ ilo jọteen in rainin. Juon jikin eo ij lo an lutōk tok kajoor eo ippān ro rej kabuñ ilo jetōb im ilo ṃool. Ij kemouror inañinmej, ij kobrak er kōn Jetōb eo aō, im ej kōlañleñ bwe ren lañlōñ ilo jetōb. Juon jikin eo ij lo an Irooj lutōk tok kajoor eo an ippān ro rej kabuñ ilo jetōb im ilo ṃool. Ij kemouror inañinmej, ij kobrak er kōn Jetōb eo an, im ej kōlañleñ er bwe ren lañlōñ ilo jetōb. O ij al im nebar eok ñan indeeo. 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 Pād ilo aō nebar. Ijeḷā ejuñūr eō ñan Jetōb ej kobrak eō. Ebūruō ej al im lañlōñ ej pād ijin. O ij al im nebar eok ñan indeeo. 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 Inaaj kajjitōk ippān rūkaki Tino ñe emaroñ itok im ajeḷọk aolep rein raar wōnṃaantak kōn nañinmej bwe en kotak er ilo jar. Jen jar ippān doon. Irooj, koṃṃool kōn armej rein aṃ, ij jar im lewōj er ilo jọteen in rainin kōn nañinmej otemjej ñe ewōr ilo ānbwinnier. Ij jar im kọọle ilo etan Nejiṃ Jisōs Kraist ñe ewōr nañinmej in tōñal, tōñal diwōj jān ānbwin kein, Irooj Jema ilañ, ña ij jar im lewōj er. Kajoor ilo ānbwinnier, Irooj Jema ilañ, ña ij jar im lewōj rein im rej babu ilo hospital kein ioon bed, Irooj Jema ilañ, ña ij jar bwe kwōn kōṃṃan bwe kajoor ilo ānbwinnier en bōk jikin, Irooj Jema ilañ, leḷọk mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ ioon taktō rein, Irooj Jema ilañ, rein im rej pād ilo nañinmej, Irooj Jema ilañ. O Jisōs, koṃṃool kwōj ba ilo naan kein aṃ bwe kōmin kūr ñan eok im kajjitōk im kwōnaaj kōṃṃane, Irooj Jema ilañ. Ña ij jar kōn nañinmej otemjej rein raar kobatok ilo jọteen in rainin im ewōr nañinmej ko ilo ānbwinnier, Irooj, ña ij jar im kọọle aolep nañinmej otemjej ilo etan Nejiṃ Jisōs Kraist. Āindein ij jar ilo etan Jisōs, ij jar im ba koṃṃool wōt. Hallelujah. Hallelujah. Jibwe pein armej eo turuṃ im kajjitōk ippān ta men in aikuj eo an ilo ad itok im jar kōn doon. Ñe imaroñ kajjitōk ippān rūkaki Jien ñe enaaj itok im kōjeraaṃṃan kōj wōj ilo jọteen in rainin. Jen jar. Irooj, kōmij nōbar eok, kōmij kaṃṃoolol eok, koṃṃool kōn jọteen in rainin, Irooj Anij. Irooj Anij, ña ij jar im kotak armej in tu anmiiñ maroñ, tu anmiiñ, Irooj Anij. Irooj, kwōj lo būruōm, kwōj lo men in aikuj, Irooj Anij. Irooj, kwōj juon Anij in kake, ejjeḷọk bar juon jikin kōm maroñ koono ijellọkūṃ. Kwōj make kwaḷọk ilo naan kein aṃ bwe ke jabdewōt men eo kōm armej kōmij jab maroñ, Irooj Anij, kōmin kūr ñan eok, Irooj Anij, im kwōpojak in letok ñan kōm. Irooj, ña ij jar im aje wōj rūkaki ro jinem im jemām, Irooj Anij, men in aikuj kein aerro, Irooj Anij. Koṃṃool kōn Pastor Tan im koṃṃool kōn Pastor Pete, Irooj Anij. Irooj, ña ij jar im aje wōj erro ilo jọteen in rainin. Aje wōj kōm otemjej, Irooj Anij, jān dik ñan rūtto. Āindein ña ij jar ilo etan Nejiṃ Jisōs Kraist, ña ij jar im ba koṃṃool wōt. Hallelujah. Jouj jen iọkiọkwe doon. jet ippān doon ilo aō naaj itok ñan aō karuwainene ilo jọteen in rainin. Im ñe elōñ eṇ ej kab baj kobatok ilo jọteen in rainin im ṃōttan ilo jọteen in, ej kab kein kajuon aṃ kobatok ippem ilo jọteen in, jouj im kalikkare ilo juon kakōḷḷe, kajutak peiṃ ijo kwōj pād ie. Ñe ej kab juon kōttan aṃ kobatok im ṃōttan ilo jọteen in, kajutak wōt peiṃ ijo kwōj pād ie im greeter rein renaaj itok im greet eok. Elōñ ke, elōñ ke jiroñ kālọk, lukkuun kālọk, ri-ṃadded kālọk? Elōñ ke aṃ kajin turuṃ ej kab itok? Ekwe bōlen alikkar ke ejja kōjeañ wōt in. Im ikōṇaan kaṃṃoolol Anij bwe ejja kōjeañ wōt in im kile rikaki ro jinedeañ im jemedeañ, Doctor Morocco im Pastor Colleen, im barāinwōt Pastor Dustin im Pastor Pete, ro me rej lale kōjeañ ilo ministry in an ri-Ṃajeḷ. Kobaḷọk wōt ippān rikaki ro jinedeañ im jemedeañ me rej lale kōjeañ ilo region in im rej lead i Springdale. Ikōṇaan kile er kōn juon opportunity eo eṃṃan bwe raar maroñ in kile kōmro bwe kōmro en itok im ṃōttan iañ ilo jọteen in ilo service in amieañ. Im ikōṇaan barāinwōt kile aolep rikaki rein ṃaan, im kōrā in rikaki rein ippāer, im aolep tikōn rein, kōrā in tikōn, tikōnej, rūtto rein rej pād ippādeañ, aolepen youth rein nejidieañ, im kōjwōj kajjojo, ñe elōñ ro me rej dien kautiej, kwō bar deḷọñ ilo kautiej in. Leḷọk ṃōk bwijin kabbokbok ñan Jisōs ilo jọteen in. Rein ilo online, rein rej tune in ippādeañ, koṃṃool tata kōn aṃ tiljek ilo aṃ tune in ippem, im Anij en kōjeraaṃṃan eok. Koṃṃool kōn aṃ ṃōttan ilo jọteen in. Ekwe, kōjeañ naaj itok ñan part eo me ebar eṃṃan tata. Part eo me eḷap an aorōk ippa, iba, aorōk ippa kōnke ewōr tōprak in. Bōtaab ṃokta jān aō naaj itok ñan part in me iba eṃṃan tata, ña in leḷọk ñan announcement. Iọkwe, eta in Minister Jeff, im koṃṃool kōn aṃ kar kobatok ilo King's Marshallese, ijo ej jake mour ippān armej, kajoor, im wūn. Ñe ej kab juon kōttan aṃ kobatok, scan QR code in. Erkein ej men ko rej bōk jikin ilo wiik in ak allōñ in. Ewōr ruo iien prayer meeting rej bōk jikier, 5 awa ñan 6 awa jibboñ ilo housing eṇ ak 8 ñan 9 ilo main sanctuary. Ewōr weekly service ko ñan aolepen baaṃle eo aṃ. Ilo June 16 raan, kwōj ruwainene in kobatok ñan Father's Day service ilo 12 awa jimattan. Ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk, iwōj ñan Next Step Table ijeṇe lik ak visit wōj www.kingsmarshallese.com. Koṃṃool im Anij en kōjeraaṃṃan eok. Wāween kilen leḷọk ej kab pidodoḷọk ñan kwe ilo aṃ leḷọk online. Eñin ej kilen, visit kingsmarshallese.com/leḷọk. Ñe ejjab, text e ñan KC Springdale Mar ñan 777-9777. Click e link ṇe im follow e step kaṇe ilo screen ṇe. Likūt joñan amount eo kwōj leḷọk. Kāālōt juon iaan option kein, juon ṃōttan joñoul, tithe, ak daily seed. Koṃṃool kōn aṃ bōk ijo kuṇaaṃ, Anij en ḷapḷọk an kōjeraaṃṃan eok. Hallelujah. Eñin ej part eo ij ba eḷap an eṃṃan im ebar aorōk ippa, ijaje kwe ak baj ña eo. Eḷap aō lukkuun ketak kōn part in kōnke ña ij lo leen. Amen. Jete ej tōmak kōn ine ko? Ine ko me ej katōki kajjojo wiik, kajjojo midweek. Ej tōmak kōn ro nukun jeran ṃōttan. Amen. Ri-pālle rej ba daily seed, ak kōjro ej ba ekkat ine. Kōjro ej itok ñan kakōt ine. Unin aō ba eṃṃan part in kōnke ña ij ṃadṃōd rainin. Amen ke? Ña eo juon rein nukū ilo Kings raar tōmak kake eō, im kiiō ña ij baj tōmak kōn ro nukū. Ña ij baj itōn ekkat ine kōn rein nukū. Im kwōjeḷā, ña ij ṃadṃōd rainin kōnke elōñ ro nukū ña ij lo er rainin. Meñe rejjab pād ijin, meñe rejjab pād ilo Fayetteville, rejjab pād ilo Rogers. Ak ña ij lo aer pād ilo extension ko jet. Amen ke? Ijeḷā ke kwe ṇe juon kwōj bar proud kōn kwe make im kwōj lukkuun ṃōṇōṇō kōn leen aṃ ekkatin e. Im ilo jọteen in rainin, ikōṇaan bwe kwōn leḷọk ñan bok in 2 Korint. 2 Korint 9 jebta im 10 eoon. Ilo aṃ pukote wōt eoon in ña inaaj riiti tok ñan kōjro, ej ba, ilo 10 eoon ej ba, innām Anij eo ej leḷọk ine ñan ri jeer im bread ñan ṃōñā, enaaj barāinwōt lewōj ñan koṃ ine otemjej koṃij aikuji im barāinwōt kōṃṃan bwe ren eddek, bwe jān ami eṃṃool enaaj waḷọk juon ṃadṃōd eḷap. Amen ke? Amen. Ej ba jān ami eṃṃool. Ilo aṃ tiljek kōn ine eo kwōj tiljek kake, ej ba enaaj ta, kwōnaaj ṃadṃōde juon in, juon ṃadṃōd eo eḷap. Im eñin ej armej rein nukurro im rein nejirro, kōjro ej ekkat ine kajjojo iien arro itok im tōmak bwe Anij enaaj, ilo aṃ kalbwin ine in, Anij enaaj utdikdiki im enaaj kaddeke. Amen ke? Im āinwōt aō ba, ña ij lukkuun proud kōn ña make bwe eḷap ijo ña ij ṃadṃōde bwe ña ij lo rein nukū. Meñe rettoḷọk, rej bar serve, rej serve ilo extension ko jet. Eḷap, ta ṃool ejjab eṃṃan men in ke? Amen ke? Elukkuun eṃṃan men in. Ña ij lo, ña ij jino aō lo rein me elukkuun pen kar tōpar er. Lukkuun pen kar būruō er. Pen aer kar itok ñan jerbal in an Anij. Ak rainin rej jerbal. Amen ke? Ej ba kwōnaaj ṃadṃōde juon ṃadṃōd eo eḷap. Amen ke? Ekwe ñe kwōpojak, ñe kwōkōṇaan ekkat ine, ejjab kōn ro nukum wōt. Ñe kwōkōṇaan ekkat ine kōn ajri rein nejiṃ bwe ren diwōjḷọk jān jikuuḷ, jān high school, jān college, im bwe ren tōpar level ko me relukkuun naaj bōktok jeraaṃṃan ñan kōjwōj. Amen ke? Ekwe eñin ej juon in opportunity ñan katak juon in eṃṃan. Ekwe ñe kwaar kōpooj būruōṃ, kotak peiṃ ijo kwōj pād ie im ajri rein renaaj lewōj juon aṃ envelope. Ilo an ej kajjitōk ippān kūr in rūkaki Yota ñe kwōmaroñ wōnṃaantak im jar kōn ine kein kadkad. Kotak envelope aṃ, inaaj wōnṃaanḷọk im kōjeraaṃṃane. Irooj, koṃṃool bar juon alen kōn ta in me ej pojak in bōk jikin. Irooj, koṃṃool kōn jeraaṃṃan kein aṃ im kwōj kōjeraaṃṃan kōm iien otemjej. Katakin kōm bar juon alen Irooj Jisōs wāween am kōjerbali. Barāinwōt ro me rej jab maroñ Irooj Jisōs kwōnaaj kōjeraaṃṃan er. Āindein ña ij jar ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool. Amen. Hallelujah. Ilo aṃ kōpooj būruōṃ ñan juon ṃōttan 10 im joortak ko jet. Elōkḷọk ippa ñan bok in Duteronomi. Elōkḷọk ippa ñan bok in Duteronomi, 15 jebta im 10 eoon. Ilo arro kōpooj būruōrro ñan juon ṃōttan 10 im men in joortak ko jet. Ilo Duteronomi 15 im 10 eoon ej ba, koṃwin leḷọk ñan e im jab watōk. Innām Irooj enaaj kōjeraaṃṃan koṃ ilo jabdewōt men eo koṃij kōṃṃane. Amen ke? Ej ba koṃwin leḷọk ñan e im jab watōk. Period. Jab watōk. Ta eo kwōnaaj watōke ke ejjab aṃ? Jabdewōt men eo kwōj own-i ejjab aṃ. An Anij. Anij ear kōṃanṃan lañ im laḷ, lọjet, armej, im men otemjej ilowaan, im an Anij laḷ im kobban. Men ṇe kwōj own-i, ṃani ṇe kwōj own-i kiiō, kwōj ba aṃ, ejjab aṃ. Iien ko kwaar jerbal, iien ko aṃ ilo jikin jerbal, ejjab aṃ. Ej an Anij. An Anij men kein otemjej. Im kōjro ej itok ñan arro bar leḷọk ilo būruon kaṃṃoolol. Amen ke? Kōjro ej itok im leḷọk juon ṃōttan 10. Juon ṃōttan 10 ej kien. Kien, kōjro ejjab aikuj kalimjeke, kalikjab e, ak kōjro ejjab aikuj watōke, kōjro ejjab aikuj kōlimarok, kōjro ejjab aikuj ta, leḷọk ilo ṃakoko. Kōnke Anij ejjab ṃōṇōṇō ippān ro rej leḷọk ilo būruon ṃakoko. Amen ke? Ej ba ej ṃōṇōṇō ippān ro rej leḷọk ilo būruon ṃōṇōṇō. Amen ke? Ekwe kwōn jab watōk, āinwōt aō ba. Kwaar kōpooj būruōṃ ilo jọteen in, kwaar jerbal ilo wiik eo ejeṃḷọk. Ekwe, ijeḷā kwōmeḷeḷe, kwōj aikuj kōjenolọk ijo an Anij. Jidik wōt ijo kwōj leḷọk, ej ba juon ṃōttan 10 jān jeraaṃṃan ko aṃ. Kwaar jerbal im 500 kwaar bōktok ilo wiik eo kiiō. Ekwe an Anij wōt jete? 50 wōt dollar jāne. Elukkuun dik ijin, eḷap ijo aṃ. Ak ej ba, juon ṃōttan 10. Im kōjro ej aikuj pokake bwe kien pokake. Naan kein an Anij rej kōnono ñan kōjro reṃool. Im ña inaaj bōktok e ilo, inaaj wōnṃaanḷọk wōt im riiti tok ñan kōjeañ ilo, ejja Duteronomi wōt ilo Ilo 7 jebta, wanlōñwōj wōt jān, ejja eoon in wōt ak ilo 7 jebta ej ba, eḷaññe juon ṃōttami, 4 jebta, joḷọk aō bōd, ej ba, Irooj ami Anij enaaj kōjeraaṃṃan koṃ ilo āne eo ej lewōj ñan koṃ. Amen ke? Ta eo enaaj kōṃṃane ñan eok ñe kwōnaaj pokake naan kein an im kōṃṃane? Pokake ta eo ej kōṃṃane ilo aṃ naaj kōjenolọk ijo an Anij. Ej ba enaaj kōjeraaṃṃan koṃ ilo āne eo ej lewōj ñan koṃ. Amen ke? Amen. Ekwe, ñe kwe in kwō pojak, kwaar kōpooj būruōṃ, kajutak peiṃ ijo kwōj pād ie. Bwe ajri rein ren lewōj aṃ envelope. Ña ijeḷā emaroñ obboṇ eṇ ej lọjilñiṃ. Kwōmaroñ ṃōk kōn aṃ roñ men in. Ak naan kein an Anij ke reṃool. Kōjro ej aikuj pokake. Naan kein an Anij rej āinwōt uno ñan kōjro. Ñan kinej ko kinjerro. Amen ke? Ej ba ña inaaj lewōj āne eo ña iar kalliṃur ñan koṃ. Ña inaaj kōṃṃan bwe koṃwin tūmoon im wōrḷọk. Enaaj lōñ nejimi ajri. Koṃ naaj obrak kōn jeraaṃṃan. Lutōkḷọk kōn jeraaṃṃan. Ñe inaaj bōktok jān bok in Jon 3:16. Eñin ej eoon eo me elukkuun kūtbuuj men otemjej. Ñe kōjro naaj itok ñan kajjitōkini naan kein an Anij, Jon 3:16. Joñan aolep ajri jeḷā. Eoon in ke ekūtbuuj aolepen kajjitōkin ko ilo būruōṃ me kwōnaaj kajjitōkini etke jej kōṃṃane men in. Ekwe, Anij ear letok nejin eo me emake wōt. Kwōn kar ke leḷọk juon nejiṃ bwe en mej kōn bar jet, kwōban kar. Kōnke kwe kwe. Ak Anij ke ear letok ijo eṃṃantata ṃaanje nejin emake wōt. Bwe en ta, en ettoto ioon debwāāl kōn kwe im ña. En kar kōjro eo ijo a. ak ear bōk jikirro. Ear itok im bōk jikirro mej kōn kōjro. Ekwe kōjro ej leḷọk ilo ta, ilo būruon ilo pokake. Kōrọọlḷọk ilo būruon eṃṃool im pokake naan kein an Anij. Ekwe ijo kwōj pād ie, ña inaaj wōnṃaanḷọk wōt im kōjeraaṃṃan kōjro. Jen jar. Kōmij kaṃṃoolol eok Irooj Anij. Koṃṃool kōn aṃ jouj im aṃ iọkwe. Koṃṃool kōn ke kwōj lo būruōm. Koṃṃool kōn aṃ kōjeraaṃṃan kōm. Koṃṃool kōn men in jeraaṃṃan kein kwōj kalliṃur kaki ke kwōnaaj lutōk im lutōktok ioom im kōṃṃan bwe kōmin obrak kōn jeraaṃṃan otem jeraaṃṃan. Ña ij kaṃṃoolol eok kōn Nejiṃ Jisōs Kraist eo kwaar letok bwe en bōk ijo jikūṃ im mej ioon debwāāl. Eñin ej wōṇāān eo me kōmij jab maroñ kōḷḷāiki. Im ij kaṃṃoolol eok. Kōjeraaṃṃan baaṃle kein, kōjeraaṃṃan būrueir ilo aer tiljek. Irooj Jisōs, bwe kwōn kōjeraaṃṃan rein me rej kōṇaan ak ejjeḷọk jabdewōt ippāer. Irooj, kwōn barāinwōt kōjeraaṃṃan er. Rein rej leḷọk ilo online. Irooj Jisōs, kwaḷọk aṃ aiboojoj, ta eo me ej kōṇaan, būruon ej kōṇaan, leḷọk ñan e Irooj Jisōs. Bar juon alen kōmij kaṃṃoolol eok im nōbar eok Irooj Jisōs kōn naan kein aṃ rekwōjarjar. Āindein ij jar ilo etan Jisōs, koṃṃool wōt. Amen. Jen leḷọk. Jutak ijo kwōj pād ie. Leḷọk utiej im aiboojoj ñan Kiiñ in kein. Leḷọk būruōṃ ilo jọteen in rainin. Kōnono ñan Kiiñ in kiiñ ijo kwōj pād ie. Aet Irooj. O Jisōs, koṃṃool. O Jisōs, lotok kōm. Ṃokta jān ad itok bwe kōjro en roñjake message in, ikōṇaan bwe kwōn leḷọk ijo eṃṃantata ilo būruōṃ. Jino aṃ kōnono ñan Irooj ilo jọteen in rainin. O Jisōs. kwōpād ijin ñan am uñūr būruōm. Alleluia. Kōnono ñan ijo kwōj pād ie. Kwaḷọk ke kwōj iọkwe ilo jọteen in rainin. Leḷọk utiej im aiboojoj ñan Kiiñ im Kiiñ. Jino aṃ kōnono ñan e. Connect eok ippān Jetōb Kwōjarjar. Alleluia. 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 Aet, etōllọk bwe kōmin nōbar eok. Eñin ej unin am pād ijin, kōmij ba bwe kōmin nōbar eok. Kwaar letok jouj in ñan kōm. Aet, ijo kwōj pād ie, nōbar e. Nōbar Jisōs. Nōbar Jisōs. Nōbar Jisōs. Hallelujah. Hallelujah. Ak ṃokta jān arro itok bwe kōjro en roñjake message in ilo am jutak wōt, ikōṇaan kile rikaki rein reḷap jined im jemed, Doctor James Marocco im Pastor Colin, kobaḷọk wōt ippān rikaki rein im rej lale kōj ilo ministry in an ri-Ṃajeḷ, Pastor Dodson im Pastor Pete. Im rikaki in me ej lale kōj, rikaki in jemed ilo Springdale, Pastor Yoji, im Minister Nerinta. Ikōṇaan bōk iien in kaṃṃoolol er kōn aer maroñ in kile eō im tōraje eō bwe in jutak ijin ṃaan im kwaḷọk jān naan kein an Anij. Kile eo ejenoḷọk, kile karijera im ḷadik rein nejimro ilo aer kijenmej wōt im jutak ilukkuun ilo jerbal in. Ikōṇaan kaṃṃoolol er ijin. I love you, Anij. Ak ilo am jutak wōt, ikōṇaan bwe kwōn ālikḷọk ippa ñan Taitōs 2 jebta. 11 waj ñan 14 eoon. Joḷọk bōd bwe ejako ilo screen in, ak Ñe kwaar bōktok Baibōḷ eo aṃ, ikōtaan bwe kwōn ālikḷọk ippa ñan Taitōs 2:11 ñan 14. Ñe eṃōj aṃ loe, kwōmaroñ ke ba amen? Ak ñan ij wōnṃaanḷọk wōt im riit. Taitōs 2:11 ñan 14. Bwe Anij ear kwaḷọk jouj eo an bwe armej otemjej ren bōk lọmọọr. Bwe jouj in ej katakin kōj bwe jen joḷọk mour in jaje Anij kab kōṇaan ko renana an laḷ in. Ak mour ilo jatōr im jiṃwe im wānōk ilo laḷ in. Ke jej kōttar wōt raan eo in lañlōñ eo jej kajatdikdik kōj kake, ñe aiboojoj eo an ad Anij ḷapḷap im Ri-Lọmọọr Jisōs Kraist enaaj waḷọktok. Ear letok e make kōn kōj, bwe en lọmọọren kōj jān aolep nana ko im karreoik kōj bwe jen an im kōṇaan wōt kōṃṃan eṃṃan. Jen jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok ilo jọteen in ḷọk rainin, koṃṃool kōn juon iien eṃṃan kōmij bar itok alen kein karuo iṃaan mejaṃ bwe kōmin encourage doon jān naan kein aṃ, Irooj. Katakin doon jān naan kein aṃ. Naan kein aṃ reṃwilaḷ, rekkañ jān jaje ko ruo mejaer. Irooj, ña ij jar im lewōj aolep rein im raar kobatok ilo jọteen in rainin im rej pojak in roñjake message in, Irooj, bwe kwōn kōṃṃan bwe ren kōpeḷḷọk būrueir im receive naan kein aṃ. Ña ij jar im lewōj āinwōt juon men in katok emour ñan eok, Anij. Kōṃṃan bwe en ejjab ña eo ña ij kōnono, kwe eo kwōj kōnono through ña, Irooj. Irooj, ña ij jar im lewōj eō bwe kwōn kapit eō im kōjeraaṃṃan eō im kōjeraaṃṃan armej rein aṃ ilo jọteen in rainin. Āindein ña ij jar im ba koṃṃool wōt. Amen and amen. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Ij kalliṃur bwe iban bōk kōjeañ ilo juon iien aetok. Title eo iar bōktok, thank you music, joḷọk bōd. Title eo iar bōktok ñan kōjro ilo jọteen in rainin, jouj eo an Anij. Amen. Ke kōjro ej pād ilowaan ṃwiin kōn jouj eo an Anij. Ke kwōj jijet ilo jea ṇe kwōj jijet ie kōn jouj eo an Anij. Jenesis 1 jebta. Anij ear kōṃanṃan lañ im laḷ kōn jouj eo an. Amen ke? Ej ba jouj eo an Anij ñan kōj armej. Ear jouj im jilkintok Nejin Jisōs Kraist ñan laḷ in. Eñin ej jouj eo an Anij ñan kōjro. Ewi aṃ kōḷmānḷọkjeṇ kōn jouj in? Anij eḷap iọkwe ippān. Ak elōñ iien jej make eḷḷọk jāne im ṃakoko im ḷoor ta ko me ekōṇaan bwe kōjro en kōṃṃani. Anij ear likūt kōjro ilo laḷ in kōn ewōr wūn ko. Amen. Kaṃṃoolol Anij kōn naan kein an. Iuṃwin wōt title ṇe, jouj eo an Anij. Anij ear jouj ilo an kar kōṃanṃan men otemjej ioon laḷ. Ālikin an kar kōṃanṃan men otemjej, ear kōṃanṃan kwe im ña im letok kōto in kōjro ej uklik iṃaan iien otemjej. Ñe Anij en kar ba, ña kwōn kōḷḷā oṇāān aṃ mour, aṃ uklik iṃaan kōto ṇe, ewi wāween ar kōjro ban kar mour? Ebajeet? Jete alen aṃ uklik iṃaan ilo 1 minit, a 1 jekōn? Ñe en kar charge eok 1 taḷa, eba 1 jāān. 1 jāān kwō leliktak, 1 jāān kwō leṃaanḷọk. Kwōḷak kiki, kwōj bar kōḷḷā oṇāān aṃ kiki. Kōto ṇe kwōj uklik iṃaan. Im ñe kwōjab kōḷḷāiki, ekune. Amen. Ewōr jete ewōr waan wa im ear loan ilo bank. Im ñe ejab kōḷḷāiki, bank ekune. Rej ikkun wōt jān ilo system kaṇ aer. Kwōjab kōḷḷāik wa eo aṃ, rukune. Eo baj kōḷmānḷọkjeṇ bwe ñe Anij en kar ba, kōḷḷā oṇāān kōto ṇe kwōj uklik kuṃaan im utiej būruōṃ kake. Kōto in Anij ṇe ear letok ñan kōjro. Amen. Ewōr ruo point ña iar bōktok bwe kōjro en kōḷmānḷọkjeṇ kake. Point nōṃba 1 ej kōto in me kōjro ej uklik ukuṃaan. Amen. Ikōṇaan bwe kwōn ālikḷọk ippa ñan Jenesis 2 jebta im 7 eoon. Bwe kōjro lale ia in me kōjro jeraaṃṃan jāne, ia in me kōto in kōjro jataiki. Ej itok jān ia? Ñe eṃōj aṃ lo, inaaj wōnṃaanḷọk wōt im riiti. Ej ba, innām Irooj Anij ear bōk jidik ṃōttan bwidej jān laḷ im kōṃṃane juon eṃṃaan kake. Ear uk bọtin kōn kūtuon mour im ḷeo ear mour. Amen ke? Kōto ṇe kwōj uklik ukuṃaan, Anij ṇe ear lewōj ñan kwe. Anij ear jouj ñan kōjro im letok kōto in ñan kōjro. Amen. Eñin ej jouj eo an Anij. Eḷap an Anij jouj, eḷap an yokwe. Ak ñe enaaj illu, ejjeḷọk enaaj kabwijerake. Ñe enaaj kiil juon men, ejjeḷọk juon enaaj kapeḷḷọke. Amen. Āinwōt aō kar ba, iban bōk kōjeañ ilo juon iien aetok. Kōjeañ ej ettōr wōt iuṃwin title ṇe, Jouj eo an Anij. Anij ear bōktok kōjro jān aelōñ ko arro ñan ijin, ñan Amerika in, bwe kōjro en jeraaṃṃan. Kōn ta? Kōn jouj eo an. Eḷap aō kaṃṃoolol Anij bwe ña iar pād, iar dik im rūttoḷọk ilo aelōñ ko likin. Ejjeḷọk aō tōmak im kajjitōkdōk kein kar jutak ijin im kwaḷọk ñan ri Israel rein, bwijin ri Israel lowaan ṃwiin. Amen. Hallelujah. Im ṃōttan eo kein karuo, point eo kein karuo iar bōktok ñan kōjro ilo jọteen in rainin ej kōjatdikdik. Ewōr ke kōjatdikdik ilo kwe? Ta kōjatdikdik eo aṃ? Kwe in kwaar kobatok ilowaan ṃwiin im kwō jañin kōjatdikdik in ejako ilo kwe. Jino aṃ kōḷmānḷọkjeṇ kōn kōjatdikdik in. Kōjatdikdik in ij kōnono kake ej Jisōs Kraist. Ejjeḷọk bar juon kōjatdikdik. Anij ear jilkintok ñan laḷ in bwe en mej kōn kwe im ña im kōṃṃan iaḷ in lọmọọr. Amen. Jon 3:16. Aolep im jeḷā eoon in. Eṃṃakijkij ear kōnono kake iien otemjej. Ikōṇaan bwe kwōn kapeḷḷọk im lukkuun riiti eoon ṇe. Ta ṇe eoon ṇe ej kōnono kake? Jon 3:16. Amen. Wōnṃaanḷọk wōt im riiti. Inaaj wōnṃaanḷọk wōt im riiti, Jon 3:16. Bwe joñan an Anij yokwe laḷ. Bwe joñan an Anij yokwe laḷ. Anij ear kōṃanṃan eok jān laḷ, jān bwidej. Ear jab ba bwe joñan an Anij yokwe armej ro otemjej. Ear ba bwe joñan an Anij yokwe laḷ. Ebajjeet kōnke ekūtbuuj aolep armej. Ekūtbuuj ro jekdọọn kwe, ejjab kwe ri Kristian, ak kwō deḷọñ ilo yokwe in an Anij. Ebajjeet kōnke ear kōṃanṃan eok jān bwidej. Eñin ej yokwe eo an Anij. Eñin ej kōjatdikdik eo kōjro ej aikuj in kōjatdikdik kake. Ewōr ke aṃ kōjatdikdik ilo ilju im jekḷaj eo aṃ? Ewōr ke iien mijak ej itok ilo kwe? Amen. Ijeḷā ñe renaaj warning Springdale in kōn tornado, mijak ej bōk jikin nōṃba 1. Amen. Ebajjeet kōnke kwōjjab pojak. Eḷaptata ñan ro me rej jañin bōk Kraist bwe en aer ri lọmọọr. Mijak ej bōk jikin ilo mour ko aer iien otemjej. Ebajjeet kōjro maroñ in rọọl ñan kapijuknen buñūn in im kiki im jaje kōn men otemjej. Ak kōn an Anij iọkwe kōj, ear jilkintok kōjatdikdik in ñan kōj. Amen. Āinwōt aō kar ba ekeḷọk jidik, ñe kōjatdikdik in ejako ilo kwe, kwaikuj in kōḷmānḷọkjeṇ kōn kōjatdikdik in. Kōṃṃan bwe kōjatdikdik in en pād ilo kwe im family eo aṃ. Amen ke? Im ej wōnṃaanḷọk wōt ilo 17 eoon ej ba, bwe Anij ear jab jilkintok Nejin ñan laḷ bwe en ekajete armej, ak bwe en lọmọọren armej. Eñin ej kōjatdikdik eo ej kōjro ej kōnono kake kiiō. Amen. Āinwōt aō ba iban bōk kōjeañ ilo juon iien aetok. Kōjro ej aikuj in kōḷmānḷọkjeṇ kōn kōjatdikdik in. Lale ewi kōjatdikdik eo ilo kōjro. Hallelujah. Im ta eo Jisōs ej ba ñan kōjro rainin im āliktata? Kōṃṃan bwe kōjatdikdik in en pād ilo kōjro. Amen. Kōjatdikdik in ij kōnono kake ej Jisōs Kraist. Amen, armej ro an Anij. Kōṃṃan bwe kōjatdikdik in en mour ilo kōjro. Jutak ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Mour kōn kōjatdikdik in. Hallelujah. Nōbar etaṃ Jisōs. Nōbar etaṃ Jisōs. Hallelujah. Kwe in kwaar kobatok ilo jọteen in rainin im ejako kōjatdikdik in ilo kwe. Kōṃṃan bwe kōjatdikdik en pād ilo kwe. Ejako Jisōs ilo mour eo aṃ. Kajjitōk bwe kwōn bōk aṃ peran im itok ioon ejinṃaan. Kwōnaaj leḷọk mour aṃ ñan Jisōs. Eñin ej kōjatdikdik eo. Ejjeḷọk bar juon kōjatdikdik kōjro ej kōjatdikdik kake. Kōjatdikdik in ej Jisōs Kraist. Kwe in im kwaar kobatok im kwōj jañin jeḷā Irooj ilo mour eo aṃ. Ak elōñ iien ko remootḷọk kwaar jerbal ñan e im kwaar bar eḷḷọk jāne. Kwaar eḷḷọk jān kōjatdikdik in. Ak ña ij ba ñan eok jọteen in rainin, jino aṃ kōḷmānḷọkjeṇ im likūt kōjatdikdik in ilo būruōṃ. Kwe in kwaar kobatok im kwōj kōṇaan bōk Kraist bwe en aṃ Ri-lọmọọr, itok im meet e ejinṃaan. Iban ba kwōn kotak peiṃ ak itok im meet e ejinṃaan. Bōk kōjatdikdik in. Ejjeḷọk bar kōjatdikdik. Jisōs wōt eo ej arro kōjatdikdik. O Jisōs. Aet, kwōjañke, kwōjañke. Bōk aṃ peran im itok ioon ejinṃaan. Kwōnaaj leḷọk mour eo aṃ ñan Jisōs. Aet, iọkwe eo aṃ. Aet. Aet, Irooj. Aet, Irooj. Hallelujah. Hallelujah. Koṃ maroñ bar rọọl im jijet. Jenaaj bōk juon offering ilo jọteen in rainin. Mission offering. Mission offering ej etal ñan rein me rej itoitak jān jikin ñan jikin im kwaḷọk kōn naan eo an Anij. Im ilo jọteen in rainin kōjro naaj bōk offering in. Aikuj juon aṃ envelope, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ak koṃ maroñ bar jutak ippān doon ilo ad itok ñan jeṃḷọkin iien in. Ej wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn offering kein ad im barāinwōt wōnṃaanḷọk im kajeṃḷọke. Jutak ijo kwōj pād ie. Jen jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im nōbar eok ilo jota in ḷọk rainin. Koṃṃool kōn ke kwōj Anij in men otemjej, kwōj Anij in iọkwe, kwōj Anij in jouj. Ij jar Irooj im lewōj offering kein Irooj bwe kwōn kōjeraaṃṃani. Kōjeraaṃṃan pā kein im rej lewōj, im rein im rej jab maroñ Irooj, a ewōr kōṇaan ilo būrueir. Kwōn barāinwōt kōjeraaṃṃan er. Kōjeraaṃṃan kōm ilo am naaj diwōjḷọk jān lowaan ṃwiin Irooj Jema ilañ. Kōttoḷọk jorrāān jān kōm. Rein rej pojak in ilọk ñan jikin jerbal Irooj, ña ij jar bwe kwōn kōjparok er. Lewōj naan in Irooj bwe en jimeeṇ ilo būruōm.